ADC hapang bwkhaktwi Obichoran sub zonal ni bising kwlaijak 10 ta bisingo komol chwng bagwi rwlaikha. Oro o kokno sana muchungo ang. Chini ADC hapang bini limited power ni bisingo lukurokni bagwi je sep sap kaisa kaisa je manmani rwi tongmani belai hambai ma. Karon chini chwng oro komol bagmani bisingtwi kunu election ni kunu vote painani bagwi chwng ya, chini kortobyo hisab chwng je manmani khaio. Bisio kaibwswk kaiwi rwjakha komol? Bisio 45 hai khe. Obo khe tini je nwng bill, tini jeta re rohorjakmani, obo khe tini da kami amchai rogo bakjaknai? Abo tini bakjakya. Tini rohorkhe khwna ba pore borok abo program record khaima bisingtwi bagwi rwjaknai. Lukurok kwrwng kwrwng thaio, omtwi hai khe bakjakma rwgwi baksa baksa mayani bai kha koi tongo, oborokno tamo kwchana muchung? Kok to mono, chwng jotono to aswk twi manglak ta khe sob chini para amchai je bisi chukya. Abo hai borokno sai chwng jotono kwrwngani sombhob. Sani sinimung? Ani mung Rajendra Debbarma, Obichoran sub zonal chairman.